Halo, assalamualaikum, selamat siang semuanya. Aku mau nyobain bikin video, bikin alis ya. Hitung-hitung belajar karena aku jarang alisan. Tapi nggak pakai bedak ya, cukup bikin alisnya aja. Kita gelung dulu ya rambutnya biar nggak ribet gitu. Aku nggak apa ya, kalau bikin alis itu kayak apa sih? Kalau ngelihat orang itu kayaknya enak. Kita coba bikin alis ya. Mumpung belum nyiapin makan siangnya nenek, kita coba bikin alis. Dimulai dari depan dulu ya, coba dimulai dari depan, jangan melengkung gitu bikinnya. Bener nggak sih gitu? Mukanya berminyak ya. Bener nggak sih?
Kayaknya gede sebelah ya. Gede sebelah ya kayaknya. Aku lagi keluar jerawat guys. Di sini aku nggak punya apa ya, nggak punya rata yang buat ratain alis itu loh. Pakai tisu aja ya, coba. Kita ratain pakai cotton bud aja. Seharusnya sih pakai itu tuh, tapi aku nggak punya. Di sini aku nggak punya make up. Bener nggak gini guys? Ya pokoknya intinya gitulah bikin alis ya. Kayaknya bagus sebelah. Kayaknya gede sebelah sini ya, bagusan sebelah sini sama sebelah sini. Coba kita cur lagi. Oke, sekian dulu dan terima kasih. Bye bye. Beginilah.